Kata-kata tabuh ke janda. Ho kagata hai mak tinang pujit ku mengon ngenti melita. Dicih kagecre lebang mak epong tapu dan kenang telama janda. Tanyo tetangga bet tombong-tombong tolong menolong ngan urang lingka. Tiga gakan jit juk turai kumong bet tahe badang ada ka janda. Jit lonjak bantu rah-rah belangong lun gotong royong oh malam jula. Kadang-kadang na wate yang kotong jit lun peraun jak bata masa. Tanyo katering tajak melancong katru Hong Kong ngan Amerika. Di Malaysia pi kalih tadom putra yang golom lun bi ke kata. Jino tetangga teh lagi kotong bahalun yak tokong bacut belanja. Lon lo baje lon go kerondong lon go rok puntung dan juga BH.